information. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Southern Ontario at 12:12 a.m. Eastern Daylight Time, Saturday, March 22nd, 2014. A freezing rain warning is issued for Chatham, Kent, Rondo Park, Sarnia, Petrolia, Western Lambton County, and Watford, Pinery Park, Eastern Lambton County. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le sud de l'Ontario à 12h12, heure avancée de l'Est, le samedi 22 mars 2014. Un avertissement de pluie verglaçante est émis pour Chatham, Kent, Parc Rondeau, Sarnia, Petrolia, comté de Lambton, West et Watford, Parc Pinery, comté de Lambton, Est.